Wayang Windu. Tangan yang mana lagi? Kebijakan apa lagi? Jangan perkosa kami dengan wacana tak berujung. Biarkan kami dengan cacing, musang, dan burung-burung yang terbang bersama angin. Biarkan kami seperti dulu, tak dijarah, tak dirambah, serakah, tanpa rencana dan wacana sang bijaksana. Biarlah kami memberi arti dengan cara kami sendiri, tanpa dijual politisi, demi rakyat, demi masyarakat. Lelah tubuh ini dicangkuli hasrat tak bermartabat, ditanami pohon yang akarnya tak sempat mencengkram bumi. Biarlah kami bersama cacing, musang, dan burung-burung yang terbang bersama angin. Sobat, sahabat alam sejati, sengal napasmu serta jejak tapak yang pudar saat kau kibarkan jati diri di puncak bukit yang bugil, di atas pohon yang tumbang. Teriakanmu dan senandung lirihmu masih yang itu-itu juga, yang perlahan hilang seiring kabut pagi yang bergegas pergi karena mentari panasnya tak terhalangi. Biarlah kami bersama cacing, musang, dan burung-burung yang terbang bersama angin.